Kedam tangaru ni phaing ko ra phor ni lakhaing ko raisi Borjan constituency Dillai Rongmarjong aRong riso aterang pen chepathe priponsi cap lapen krehini lapen graduation lapen preexam loge charli angdeng ka chepa undu na tuma phan kar cho aJaimek kapamanpon Bangso Mailong Kachetong Dun Aluhi, Karbi Autonomous Council, Karbi Language Development Board Chairman Nobin Terang, EM Abarim, Longki Timung, Dillai Bajar Committee Amaipu to Heswa Terang, Dillai KSA Head Branch Amaipu, Lapen Chunbang, KRSA, SGB, GB Lapen Preexam Kit Hekring Tum Chetong Dun. Labangso Mai Rongmarjong Risonim So Terang Amaipu Board Dili Terang, Pensi Mai Charipon Lapen Aluhi Kepachini, Chunbang rason kro pen sapor en ponlo loke charli preexam angdeng ke chapundu na tu maphan karbia pohola pen momentos ki pipen kadu kawe bang trok Rongmarjong aRong arisoi janga tu maphan man ping pajer ponlo angdeng ke chapun det pen kopi koson kachong wai pen ke charli ponang ji angdeng hai hui abuthak than pachini pon loke charli along ke cheng siang deng ki kep angdeng pen lo lasi ke pass chot ki chok chi percentage ka chapalong ji aphan ta klem ponang ji non malom ke Google along sikadu kave information sitame dolaplo ladak pen sikadu kave alam ta long ponpo khaya moy arbung ke loke charli henlo education le dolote apia po ta asomara phan than chepari thekpo lapen osomara tumta ahok atawar chongbai thekpo pu nobin terang pen bangso mailong ningje pon Felicitation beginning 2025 aningkan aRong Pordang Risumaraton Metric pen dang lokko MA an ke pas pun dan great rock do masih la Rong hari somar Pordang Metric undun hai sini kan di mungkin kartu porno adin klip kan api kini sepop siang pon tulo la sini ni sini loka charli Somar Tumhan, Al-Sosial Perunduk, Lapen, Ketan Cimung, High Secondary, pass that pen, copy Ahin, Charlie C, name, NA pass that pen, copy MMC, medium, but goreng our side, Kelong dunia kan, Koson, Ambidi pen, si Jepang dunia, lahai langsung ke Cimung. Beginning 2025 HSL fee fadlan pen ke HSL fee pen ke degree tumha pen ke post graduate tumha HSL fee long ke bang net cap do pen ke HSL fee long ke bang thok pen ke degree long bahani pen ke post graduate long bahani pen ke dola ITI long ko imut to dak la beginning dak bojan ITI long kulido long do dang first batch to no beginning si tun cheng na la bang ko kulido ITI dang dilo pen tun cheng bangkon to ka ve pen bang pe tro nito fir bang ko organize nito la rong si dak Rongmarjong Dillai market dung rong si dak finito ko pen rong si dak kita do ko disi bang pe tro do lo nito pen ito la rong si an finitum la pangso Felicitation program ke deng pen yes pen ibang ni chohanga Dillai pen bijoy rong pi karbing long life